te encuentras a la muchacha, Liz, que se venga, corre. ¿Cuál muchacha? La que está allá. Aquí no hay nada. Ah, la otra vez yo escuché un niño que andaba chillando allá por los cultivos allá. Así, no me quieren creer, pero yo escuché un niño chillando. De seguro la camionilla pues, se había caído. No, aquí para ahí donde tiene el tractor y todo. Era Samuel. No, estaba yo solo cuando venía con mi abuelita. Yo no. Ay, de seguro era la Camililla cayéndose. No, yo había venido solo con mi abuelita. Ah, la Camila de aquí. Ni modo, ya se acabaron los bombones. Ah, sí, no lo metieron, sí trajo tortillas. Pero como que algo sí escuché. ¿Y las No, y en tortillas? corto le corrí y le dije, ¿Y las tortillas, Ángel? aquí no se escucha. ¿Y el No te acerques tanto. Voy a por donde mi Por eso no te acerques tanto. ¿Todavía? Ajá, por ahí lo escuché. Ah, pues sí, encontraron que por ahí sí escucharon un niño. Ahí por la mezquita ahí en el corte. Ahí por el corte. Ahí por la... Ay, Ahí por la mona. La mona de para bajar la luz. Está el medidor. Más o menos por esa dirección. ¿Qué grabas? Escuchaba La un fogata. Ah. llanto de un niño. Simón, de bebé. Mamá, Abraham anda Está aquí su mamá. grabando una fogata. ¿Y qué tiene, Camilla? Ya sabe mi tía. Sí, ya sabe mi mamá. ¿Ah, que no? Sí, hasta dije. Como en la tarde, así como, ¿Por qué? como a las 4 por ahí. Aquí ya no hay espacio. Dice que eso ni se oye, pero yo nunca Ay, Camila. Ya llegas cuando ya se anda apagando. El morillo de la fuente. ¿A poco nos vamos a quedar aquí hasta que se apague? Sí, de la presa. Sí, échenme leña. De la presa sí llora. De la de San José, el que enterraron. Chucho. El bebé. Ah, dicen que también le dicen hoy se oye. Vete. En la presa de San José. Que enterran niños para que lloren cuando se vaya a reventar la presa. ¿San Luis? ¿No? ¿Dónde? Sí, la de Chuchillo. San José. ¿No sabes dónde es? Sí sé la entrada, pero yo a mí no pasa, no sé. Nunca he ido. Ni yo. Yo no he ido porque a mi mamá le da miedo. Yo sí he ido. Y nosotros de loco. Te resbalas bien chido. Al piso y luego las lianas. Con cajas o con pedazos de cartón. Ay, ¿Te acuerdas cuando fuimos con Carol, tío? Ah, Y sí. en la lengua. Shum. Yo nunca he ido. Que hasta parecía que le echaron aceite. Antes había pececitos, ahorita ya no. Ya se Se murió. los comieron los niños que se murieron. tienen hambre. Dicen que ahí también suenan llantos, que porque se han caído niños ahí. Hemos- Camilla. No, pero a mí me dijeron que a un niño lo enterraron así, bebé, lo mataron y lo enterraron para que llore cuando la presa se vaya a reventar. ¿Tú cómo sabes que sí? Ay, Chucho, me asustas. ¿También quemará la cachacha? Mira, eres susceptible. Hay unos ojitos. A ver, déjame agarrar ojitos. Y el pelo así. Sí, Mira, parecen los filtros del no, que A ver. se ponen morados. los ojitos ¿Sí ves el brillo? los ojillos y el pelo así. Yo veo al pedazo de tronco con asustado. No, le existía. A ver, Violeta, quiero ver. Los dos ojos de asustado. Ah, sí, A ver. A ver. Los dos ojos y el pelo. Aquí se ven los dos ojos y asustó. Un tronco asustado que lo quemó. Sí. Está gritando. A ver, yo no vivía. Ah, era sí se puede ver morada.